Camere baro bella camere teo calla camere baro bella camere teo calla camere baro bella camere baro bella camere teo tana tira kura tiriyo tira kurini tana tira kura neba ni teo calla camere baro bella camere teo bella Foi total panelist ki tini watie ki musée Paul Kilama ma betite wa Tekwaro me Opii kitma slave trade ya mobile keri Acholi deja chonya mo chake kuma Acholi karmachon ki kita Acholi lwenyo kere i kombelo Opii kitenguni idong bere kita Bunyoro okonyo wakere me lweny i komo Opii egini Tekwaro moko mane pie tek men yang wek wanen kidio ango kidira ngo mafud waromo tich kere kita kwero wayam gutiyo kere me chiro loja chonya ken bodwa merno jamu tika time eno loja choma obel kadia watu twal so musée Paul Kilama itabit mo karno mier in bet kedwa i topic eni ento watamo ni tinia ye kongdong wa winy gibori lok me Opii nyo bedo slave trade ya Acholi ni kito chaka kede nitiere Acholi ma oti winyo wa ki jomo kene ni winy maber wek wanen kiro wan yam wan negotiating kede peko mabini kumwa kum ka ne chalo woti don ka rie ta ngat ma timo mege ngat ma timo mege ngat ma timo mege lu diro wa ma yam ni go no peko ma kit en but go tiyo yeni ning musée Paul Kilama de ba tia yaba bori foi to twal me mio karni me bil kinwa me mio pun I'm gonna follow Jola again, one honey. Topic mau me on a look here ni. Topic ma bear, ma miro, a chili ma kumkar, a chili ma nyen, gunge, gianango motime, e coop a chili ma chon, ma muni pia ubiro. Muko kong mira te ui lokum lobo ma atika loki chake mun wani late 19th century mara alibachel mia abongwe mia boro ki piera beach du kermalo 1850 onwards kita jem ta hote megari ya churi wiati mirunge kong benani lo lot authority kita mon wa terni tio no ni ning achuli no chung ni ning achuli no timera ta pe wa ngayu ni ticket je mo ngaloni colonialism ma lobo mu kayna bin ka loyo sidong ginno cha ko man karcha ludiru me Egypt ario achel kiloni Kedif Ismail ma ubero la keme Egypt ugekere 1879 now ena ye wero Samuel Becker choy bukane Ismailiani ena no tike Egypt la chien la le kore ubero Mohammed Ali madong Paul Jim mutimeni weng utime kar pa Mohammed Ali ena no tie Roma ke Governor General me en la tak no Governor General me Egypt donc British biro ke tam ke money ni Egypt mi lo lobo ma tie lobo Nile ko le weng para wa gina way dog kama Nile chakiya gu ker chingi I treaty mo ma kumberi ni put ben tika kela yela
ma ni Ethiopia mer yubu dem muni dage British America peke mer nego yubu dem pieni pi Egypt so kitika pi Egypt ni uyel ula nyo ke Ethiopia pe dem ni sidong kai penye ke kene ni kulu ni henni wana wa chalo pi na cherbodge gena mer ko kulu ni wa from the beginning ni ene kumeno binu pa Arab tung botwa chake kumeno ni Anglo-Egyptian rule eneno sidong ikarma binu ma Governor General obedo kere Governor me Khartoum me Equatoria tilo mano kilwana Equatoria ma politi and South Sudan ma kumkarni including Acholi no one tilo ma kilwana Equatoria lo ni bana ki creating border ne wan pa wangeyo muni ben pa consulting one jem na mergo tem kita igi merro ni wan tilo ma don kilwana Equatoria and no kit plan for British America British ke Egypt yen non kichao what they call condominion kile mo loja riba Anglo-Egyptian rule ki imposing iwiwa tatat ni wana chile no wati iloj pakedif enung la kwena gi mokwa makiluongo ni governor me Equatoria obedo Samuel Becker aki Cairo Egypt gamu ka attack kibot kadif me Egypt ono kadif mo ko nong paka ti no Mohammed Ali Ismail nong paka in 1859 and gamu ka attack ma wajani indong ti governor me Equatoria ene chake kumeno en nong bino kede botwa o ke bore no put pe kinwa actually Sudan actually Uganda no put one chel en bino tero bot rorubo is kumberido do South Sudan rorubo en nye kachiba ana bia penyo la dit actually me South Sudan ni actually dok nye ber kachiba ne ning chen wa ginu timme ilochi inoni kachiba lutugu chi karma alara ber tiedi twali keme obo donc yero la rock ni do betwa rot gena rorbo be kanu tamne lo ni ni lo pa lutugu entopa lo pa Acholi rorbo happen to be lutugu ene nye kachiba ber gena o kanyo beka o June 62 ubedu kenyo worki dwa en gere marno dwa worki dwa yo bo kenyo mwaga manyen ko chamo karama 62 yo bo January ke koma cha wote biche robot king me Bunyoro ono putie gene kumarasi ene won gene won kabalega ono en putie ke 1862 gumarach wot pabeka po warumaba kumarach kwero lokman ni Egypt yo lo cherki bender pa Egypt kumarach puru bender yo kin gi gini kumarasi dong bala pian kumarasi dong wae okayo kum dako pa beka en beka do wakire ino do nya lweny do meta magwa dong beka noni lokaliyat kumarasi wiraj amenye so beka don wache kakomano dong en ko chere gana Albert Nile gana ulone al nye dong nying gana
makumero lone Albert Lake Albert en beka yo chako wote mukwo Lake Albert no chwa Queen Victoria kida ko biro chako Magician Falls ikaruma Kenya Magician no entie won come Royal Geographical Society kanyo chiu chako nying ludir tugi kanyo ario Albert Lake Albert ki Magician Falls yung biki lako amin do bilako to Kabalega Falls pang ikata ilong kati kumkarane ki ene kumeno safari pa beka ma wia ti or maraj yung beka nen kumeno ogena dugo back i Acholi pedo doko bo birunda julu ma gena ki jole ma ba ma da rochamo no purko rochamo binu ki gena ne ki jone muromo rochamo beno mounting bodyguard kidma muni timu pange kamono ere kone ye akwane ukile mono kitma pian an ka cho seminar paper mawa delivering 8 years ago 2015 in a town hall Newham kamano watimi seminar here so I take a quantum from some of my seminar papers and kile mono ma John Milner Gray uchoyo ni quoting from Emin Pasha's diary, he noted that on the 4th of January 1879, when the Pasha visited Payera, Pasha ene again, tam madono me na gon tere Pasha ene nying ma again make miyuki high officials gene Ottoman Empire then Turkey no take control over Egypt so kai win ni Emin Pasha nyo Gordon Pasha gi ngagene meno duju gena berchalo title kere lok man wa lumon wa wani effendi ni meno be lep tak rom memon donc en wani an escort of honor waited for us, consisting of about 15 dragomen of the chief, meaning Rochamba, armed with all guns. He himself, Ochama, was standing on the side in the middle of some skin-clad Negroes. The dragomen stood close to the chief, guns in hand. About 250 Negroes, meaning one Acholi, gathered in circle among the houses. The costumes of the dragon men in the midst of skin-clad Negroes made quite a stately appearance in the sun rays. Meno ene ma rochamo bino ki dei mo mege befitting kar ma chon chane. Ma gen muni ben go nano ni society wane tiki kit organization money. Pedok kita jomo kane tiga kumeri choy ni gimono pebor wane. Sidong word pa beka kar madong eno dugu eno yobo gene me establishing lodge pa Egypt. Gina tino weka chilo si ye ni tuwa munia yo olowa pen Arab a yela pa Arab no do duong. Sidong en beka utamani miri eket administration betie Equatorial Kenya ma capital tia Julu. Sidong for the time being for Pikaran in Kakan, although capital Madirno ti Gondokoro. Madong lo Equatoria when. Si oweko Abu Saud la dit Arab mo ki jone ene part of the Khedive administration, Anglo-Egyptian rule.
obedo machalo sikari, obedo machalo loj lobo bana. Si beka no pong'eyo ni Arab kerebetie Acholi no poko Arab yario. Arab jadia ki Kuturia mangi wajo ni kita ne kani ke lemon Equatoria. Ni official administration pa Anglo-Egyptian rule. Magiano no merbe logwok chik logwok dano. Gumaraj Kuturia no Roma ki jadia. Jadia ene di Acholi yang wajo ni gien no mako pini. Ene jadia. Unfortunately, Johnny Inuni yo aramian kech. Pian beka wero Acholi ching Johnny Inuni. Mano tamani yemu bi worma ba. Chi loj loj pa Arab bir loj tata. Buami yak jemi titwale grains. Jemi ma chalo nyik bel ki kabi ki ngo gini. Pool ki ngo gini mana yaka ki yaka. Ano? Beka do bi udugo. Beko doko kong dong ba 1863 udoko ukwanyo yo chiro Gondokoro choke juba kumkarni tiki laka kultumcha ene yono governor of Equatoria uberu kaberi Emin Pasha fo uberu ye pikar malak kadong gino lodge me ijibu gik. So beko ate Gondokoro kuno piani gina dit ene yono ni yo muni me bino interior of Africa mi ruo ki Nile. Kitung cha no pe woka puri. Meli pero mokaro. Chi mir kwanyan meli steamer ki Gondokoro ka chet Khartoum ki Khartoum chet kere Egypt. Paul Muni tourists ki gina weng explorers weng uberu ka gina. Lobo an yo ni yano. Chi Beka kwanyo yo che rodong wero ke iking jadia gana Kuturia gana Egyptian administration. As a side note, dok mi rawachi ikarni inuni yimu kena manako timme ene lo explorers mogo machalo gana John Huntington speak ki James Augustus bene ikar inni no kitika yinyu Patrick mo explorer mano ke tamani urwenyo si kar mageno uneno gene uneno ni gubino wa ipalaro kenyo ono mono mo makiloni de bono mono in ki wadani according to records ki wadani tika timu trading ipalaro sigin macharo pole ki wadani lak liech entro kai inen mon mor na yenyu ter total no en ben charupi no gino wa kelo nying de bile de bono ene pien gene ene ye ka record ma history wa Uganda ke choy ma ba ene mono mo ko binu pien gene go discovering source of the Nile Huntington ge speak ge go discovering source of the Nile in July 1872 1862 any period no back up and put you around chidong gu bino wok ki palaro kenyo uno dong de bono dong tie palaro di bono e mono mo ko
me o Uganda makumberi. Speak gimagi show ni gene go o Uganda. Pe de bon no don't take pala 1861 no don't take trading post. You wasn't trading post. You know. So and better no nye yuek ni tie icharupi keri better no book mukani show ni no tie acharu lak liech. And to Johnny speak in ke gena go walk borre medugu bene go walk bene en ke gena kondo koro yenu. Ci meno period mo ko mabeka beri 1862-63 ki jemu te me kar ni yenu ni. Donc beka dugu mario bino noni pedo walk about this time bino direct bino julu kanyo ci ko karbot kabalega gena don komarase don pere beka utamani go kabarega biberu bay loy wonne ononi kabalega be ge charu wonne ma ugen beka ni pegemer lokman me Egyptian rule. So in a way kind of moment Johnny go konyo bena lokman me Anglo-Egyptian rule to you know tayaro kat and kedif ki come le chen dong 1886 do giving up on ya dong and ben premier gen lokman me Anglo-Egyptian rule. See what Mario Babeka ubedu very unsuccessful New Beka da ko dugo ya Acholi back ya Julu ma gena ne kitma anu don kere ya Julu 1st of August 1872. Remember ni 1862 uchamu karama ne ubo karama ma 1872 this time uchamu ya Julu ya Acholi bana pudi ya Julu 1st of August 1862 ma kita an boku kita an choy kere ya Julu was never something unseen of East and Central Africa. Buriji ma ibiano kere ke gene jomono dore sikari pa beka mano gidore. It was a spectacular scene in East and Central Africa. Down roka ke Bama kwa red and white uniform ye Bunyoro gilwana basura and one actually ka winyu actually ma ka pol wirong poni no one waloni panchura ma le gena wa ko ba le Bunyoro ni basura gena sakar pa beka no geruke ma ba ma da buriji ban jimono nyen pututo lobo actually in Africa. Ene pieno pa beka uno lo dirro pateko na cerchi l'uono buona la dom come brief ni ni berata kuturia go yelo wa mapawache go ne rodano ba ma mo ben ubi go ro chang beka kar mu winyu no yo be the following day o attacking Jopa Abu Saud. Giano te dano maro mia dep PRB. Jopa beka tia mia cheli PRB chekan. And lweny loyo Abu Saud kremo gero. Abu Karm lweny loyo ma beka loyo completely rengo cher Khartoum. Cher ka balo nying beka nia beka kon chika matimo ngo mag loke ke goyo Daily Telegraph makany. Le chen report mo kana o Telegraph do ko ni apa kinoni gena tima bay fatiko ko gilwani fatiko pian Arab p per lebgi ci p la ko ber f ci kay nan lebe nyin ka ber ci mo ma ki choni ki f faiso men pa cho you know so Daily Telegraph reporting beka ti patiko kuja ma peti yele mo ko le wen
He's very comfortable there. You know. So Abu Saud Dong, Pinyo Bichilohe, Becca triumphed, and really actually were very happy. Awake men binu, and then Becca Mapiacha, Uri gonna piano binu duma boro, or away duma kel, Makaman Manyan, 73. You know, I don't answer you Fort Becca, my jewelry. Uyobo Cage Stones, Makumbere, no mere World Heritage Site. Kauno nene watiki gamete mati there's still time. Kapin Jeremiah Bidarobe. So Ajulu Becca was very excited. For Acholi Benamanda. Piji Mogobo, Mogomano Borg, Acholi. Ma in Kayan actually found Banichi, mean strength. Get my and I know can actually ma you take it day looking on wang ma loyo kang kind of man and rata carry. She gave a Becca. Cherokee. Walk of Guinea, would walk a cartouch back to Egypt, but Kadif. No, and Mary Valentine Becca, mean kitchen, tell governor Equatoria. Chen never know did, but Piana winning again, a quano, no, 10,000 pounds. Nearly 200 years ago, Lock Chenaman, 150 years ago, Lock Chenaman. So, Omin Valentine, Kadibu Quaro, Don Kerro Gordon. Gordon, not here, an experienced military man. And Gordon, Obino, 1873, Beru Acholi to 1878, Maramo Beach. And Beru Governor, Equatoria, Mario. And touring, touring Lobacholi. And then Caron come aboard here. Touring Robert Chulo, Limo Cabero Chalpadibe, Bon, Payera, Paisho, ki deputy Naima Kiloni Vita Asan. Wero, and better come, Gin Mano Maro, come Chili, Tima Lok Mabejo, come Chili, Ma Lani Carone, Semina Pepper Nani, Yor Tobal Kari. Yeah, Becca wasn't again. Not sure again any Bere, actually only Bere district commissioner. No, my actually, I don't know, actually late 40s, early 50s. He established friendly contacts with Meanwhile Becca, with them, and many of their chiefs, notably Ochama, Rod Payera, who he mistook to be paramount chief of the whole of Acholi. Yeah, that is now right. Piani no down Acholi no particular paramount chief. Yeah. He also met with Rod Opatero Gikwekare and his son Omoya. Omoya no would Rod Patero Arabu no lone what Ella Juice, son of the old man. A Jews, a level chili, man, or long a Juji, man, or no, he left Arab. More, I don't know, what a Jews. During his introductory tour of Acholi region, Gordon Pasha was accompanied by his deputy Vita Hassan, who had this to say of Rorogwok Opadibe.
indisputably the most civilized black man in the whole of Central Africa, not only his polite and almost educated manners, but also his clean and, funnily enough, European clothing make him different from all other Negro chiefs. Acholi history by Sir John Milner Gray. Source, So, Lloyd Pagana Gordon, big Kong, Tiani, meet and Emiran, Uchetok back to Kakonyo, lweny me Omdurman. Lweny me Khartoumi, Merbenaka young lock, Tiani, lweny in ben affecting one actually piani. Lweny mo madong lweny lo ge guring gu biang tung bot kan e karma gena lweny me Khartoumi obero Islam mo man en wachen en prophet Muhammad en wachen en ete prophet kono mirlo yo wa Baghdad wa kwene ngo simply down man o we petit ena ye kinero kere Gordon Karmadon Gordon dok kalwenyi inuni Jopa Mahadi une pange kauneno film make wajani Khartoum film maber twal ka mero nge history ni inuni film make choini Khartoum ma actors mo ma wonu nge Charlton Heston I think acting Michael Gordon nyuru kidmano jamitia so governor ma Equatoria ma oye chule do doko puja me konye lweny me Khartoum ki en kibiki nerero on the 26th of January 1885 in what the British history called the siege of Khartoum Omdurman ene tebene again city me Khartoum poka yario Omdurman ti tungcha west of the Nile, the other east of the Nile, and the main city Khartoum. So Gordon okonyo is worth looking for this Amazon Prime film in ano kidma Mahadis gulwenyo kere. Lwenyo kitor getting away 1898. Ma don't get any. Which are away 1885. Maganet Gordon. They fought for another 13 years. Congo withdrawing the kudu bino watung bot wakanyo Kordofan and then kala chenda ku ilwenya waje gena way jomati ka jim wigi jim benen lebgi so pa Lloyd Pagodo no get kito nge la chendo ke kelo Eduardo Schulze 1878 Schulze ene headquarter na uberi gana uberi wai gana gondo koro ikunu ene dong lweny me gana ni wero kedifu giving up lokman me holding on to the British design ni Anglo-Egyptian Sudan ene kumeno gina chel madong miro dong ocheti ene ngo Tom magalone gogo Arabu no tiki gina rio ke gina tiki station magalone gogo kile munu mir gonyani citadel no fort pateko gogo madit mano loyo weng tiene pateko ni ya julu ma rio ne tie la chichi padibe kamono Arab station ye ma deke tie pabo Chijar pabo ki pade pau yek total pade I'm not sure about pade kano station mukanati and the pabo is sure pian gena aga never wrote someone no Arab no gena Arab mo akitung gena pabo station ki mukana manote actually lone gogo
Pange lebe kama ke mirbe en lebe Arab. Now, Gilmadong utime ipatero and I don't leading us to pen lock ke koma kitma patero yelekere ke Lord Para. Patero was very calm attack. Military administration no team attack. La bola tieni in the 1840s, Patero karma ayela tie jana ikeme coach ragem mi ilo nam jonam kilo gana umigo rio no larke picho yen ke udon ultien pa picho udon gen ke gana umena chel gelarke picho chi udon cherchi mai ke tete uchalo ko bot pateo chalo mon ucherchi kerro picho ke ene nyuruni pateo no ti tek di karchane o kin pateo ki coach game no tima be atang uno poi con picho pen wori achiel amino biunego no ti danwa political gana very strong man in a UPC secretariat achiel no biberu minister about the two government oto berom so en ote ni ene lo patero o gana nyurie kwiri ge machero ka sorting out problem again my noti ikal regem now pa patero do chake mono ikar paror omo lamen chidong by 1840 kar magi kuya kar don tike jemi dono pelare Arab utama dano and kitu noni lo slavery ka pateko no don were fed up with Arabs chit mado kelu jemi weng tie dago pa ladit pateko manye gina you are la dit mono ke gani kal pateko total oteka kere melwen eno no oteka che pateko Arab no dongi tiego go nyane ita jul kenyo la tit mo ma ke luone udu la tit pa Arab pian Arab no go de gange ke geno te fortified neno ki chelo ko udu chiro en gang tite bot Arab udu gumarat doke karman no tiga beru ke dago pa yo che ni mo ma dong daw abedi anyira payera abedi dong ni mo gen ke udu gitigal kati kudik che la gwok gate joko gyane abedi gi dong ngeni ka ge reo chi nyailo ki ye ki ma ko jonne ki piru loyo udu si dong lo dira chile no ti piru ne ba gena en Arabu pen lo dira chile ni maka won utemuni ning ti waja meno chul gena lok ti ki ngolo lok bena yo adok binu ki tamani en ko mi de lok kudu en ki kuma beno yo ateru du gange karman Arab no ti galube la lu yo acher ci bako du ne ko du Arab dongi kenyo wala pelare
la diet giono Arab manloyo en patio Kenya Arab Awash Effendi. If Awash Effendi ni wajane no lokini diet tral kubiteri gondo koro. Gondo koro no gen Arab lo ni kanisa. Kanisa lep Arab pien igondo koro no the first church no tie igondo koro kuno. Ene kita wano kere lep me kanisa ni ki lep Arab. Kita gena lupateo baro wa eka kumeno kongen gilobo ko ywa. Arab bedok chinek ywa maper poburu. Pateo uringi kudugu chen. Sidongi wajane okay. Wani Arab dong loko balero. Gigoyo plan imiero kakumeno kigena kiyop lok me goro liel pa ywa wet gina ka Arabu bino kago me ki malu duko kyo inek yo. Chi gumaraje jemu ka ndok ngole plan ini no petiu Arab mo ro ngo ngole ma beno pe gina ma no peti in plan go an kit pa bo you know. Chi Johnny dong kuno ni Arabu pokela ya rio chelo chero gang pala dit mo me gina dit me la dit me pachua ben ti pate ko kenyo la dit pachua ni chero chi waju plan man no kitiga yobo ne me auto gena ma dit auto liel pa ywa wet non ki mak ni Arab ki yegi net yo donc kar ma jono ngey ni gine plan ni ti late donc deciding ni Arab mo ne ma no go ake yitung pa bo ki mak ni ko cha da go ma ko Arab big angwen loyo gena achielo loyo angwen go ne ko ku kwanyo lu do ko donc chero gang pa gena kamano Arab mo kana tiye karman dong rot pachua ni adit pachua per rot unoni gena unoni miere utero mongo mano tie sigunoni Arab bero ureo chero ko julo wanki achiel mon moloyo ni so pateko no lo do ana ngwen ni no ino ni dong ene do kero jemi diju raja diju pa Arab do nen kenyo ukoro oro mukene go bino patero kabedo magelona kuoro 1888 lweny kom lo patero matek lutino goyo chanyo wigi kidero wigi tieo je maroj mado dano mukene kitero gi gina kit caravan gari machalo slaves pateko to mukene kuno ni mir gi gwara gi cheto i gorle choki gurguru ti Arab karma ko kuno ni kuo ma ke chul ni pe rom pian pateo mukene go reyo chero ite gorle ma manyen 1889 lweny me kulu daga dong utime chi Arab dong uchiro ka koro jon eno wa ki gina kujo ki te gorle ma choki gurguru ila mogi kujo 1889 now kuma be le patemo no dong tikilo duko mo kin gi mo romo chi gen ko kanet wi gi goro Arab ubero ko tieno mo ne mo dong Arab tika chui chor ubero me gi mot gwok pero no ti kenyo kilo ki gena ki jopa dibe mo chi en gera rot gena la dip
Legit pachuani libbe kilo duga chiel. Chichero chielo Arabu rio negugero. Chiel dana rio. Chiel wodu go. Rio ne Arab. Chinam John Rio. Again back to Ajulu from Gorle. Pero karu malaj British chawdonyo administration but British chawdonyo actually. Yani ini British disarming again. Mukene go chirwa itung Lake Albert go. Mukene odoko back to Khartoum. Chi anaye gin ma slave trade timaya. Mataki patero yenon. Slave trade dong chao git madong British ubiruni. Endo no patero dong chao fighting back. Ma gen bene mune Arab in their own ways. Ane Paul Locker tie kumano. Arab mukene mamira wat pere. Ane mukwan o ya chili. No mina shakere 1851. Meno Acholi guloni gana. Guloni otira. Otira ni ka kichoy ni no tiki worke diary o kan. Chi wa la taw da no. Diary ni ka ki diwo nya pongo. Pon penyo ka duju no diary ni kan. Diary on. Kita mo kana no en tikere. Worker ko do ne mon kenyo mage waje ene jokati. See, and it was not a miracle and a little bit magic, kitma karkan in any circus. It is strange, Arab, peogena, keludini, dok bene, po Opii. Record there, kitma kamut kweo doko, nyoto yatiak etangina tini, to no rorabuga tike. Ne atini to yatiak mir doko tugi. Record pa Arab ngat mukcho ikin book weng makachoyo ikum actually history gena Robin nyo ka kana yo choyo. Asher ke gi jo mukane kwazulara gi ngagi pego gera pego choyo record and po beru la slave trade beru traveler ma choyo ane ka touch ma seminar paper ma 2015 ma presenting a town hall Newham. Niamano T website and the dong website ke loro. Dong menge you kit ma sources ma look igini ano ke here and it book pa pano outline of Acholi history by Bere, R.M. Bere. Ning Wales is Welsh name. Chilu English Lone Bear, R.M. Bear. Sir John Milner Gray, Acholi history, and Benuchoyo. Uganda journals. Now talking about Uganda journals. And Bere, in 1947, Uganda journal number 11. And Wajujima, one actually mirror, Winyuma, or Neruma Tutmada. Pian and Wajuni, Ingayo actually no Kochaka district area. Kitgum, Kigulu. Kadore, Ingaeno, Kiribachulio. In 1937. Kiribachulio back, Kiporachula around 1914. Kongo Chaka, Buanaguano, Postal Way, Kitgum, running Macharo sub-district, 1912 to 14. 14 okay, ilokoni Mia Donkey Pok, Kitgum and Gulu districts. See, Bear Wajani, Carmada Chilu do chain together, one administration, a journal
Uganda Journal number 11. Wajani gina chel ma ene poi total ene kela chuli together utemu lok madit mada wera actually forging manyene berchal tet ka ini teru gimani kita lo teru jami duga chel kernyo nyario went together duga chel and forging a common identity ananen way lok ni bad as well where actually now have a common identity. Kidor Ismailia is another book and Kichoyo is based on Ying Kedip Mukwa ma Wachuri. Kedip Ismail. Manu Beka Yochoyo. Another thing, book Mukanati, The Stolen Woman. Stolen Woman, Dapa Baker, yeah, Florence Elizabeth. Baker Willa Chuk Opii. Very interesting. Now, one were born in Yaduan, Bear no da, and Pibera were Baker Willow. Slavery, Bonote, La Ceremony, Kenya, Europe. You know. There's another book, Makalwani Baker of the Nile, Dorothy Middleton, Ayochoyo. Krasolara, JP, Joy Book Mapol, history, actually. Books in Wang, Miro Kangaratiki Miri, in your history, actually. You need to read all these books. Yabu Waimada. Take them a poll, Mamunu Loricum, my bejuba, ma per walkar TM, Quanone, a quanipa gana, pa Gordon Pasha, get my local correct, bark a road walk, get off a Bennett, get in Becca, and watch Madani, a boy, a Julius 12 penny, and again, get they do not have the extreme heights, but Nuer Kidinka. They're well proportioned. And Atamani Lok Opii, Mutime actually, Pole Mokane Petit recorded. Ma Mepatero and a lot more documented. Ipadibe Keribet Arabu no take walk piano walk Uberu Danuma Mengi. Nenjalo Opii tote mema pol. Walk new package choya pangayo. Payera bene not so much. But they no pole and tiene patero. Walk no package choya anatia tijem package choyo. No. Katamne Wafoyo mzee. Wafoyo total mzee. Gina o chalo karmer but history in the period man yuratini actually been subjected to military gain pekarmo. Dr. Caesar Chai, I just give you about 3 minutes. Kidma chulu oribbe kwedde lweny kom Arabu but kony to Bunyoro beninning. Chi wa Bejolo road justice binyi katigi lok mo manonok watwe yo matini. Apoi matak Caesar. Apoi lok pa la dit Paul Kilama. Atamu makono anamir gamon nok ken any ma en oteroni ikarama Islamic movement ma liberation movement ma teme Sudan jo makiloni madi o madia gen gulwenye kum en Anglo-Egyptian army ci dong gutai gyo kadong in kero termini in 1885 gunero Colonel Gold mano anti-governor general lo ci dong gen guri liberating Sudan no mana igina chel moti me motu ke jung Arabu mano kitung Egypt itu ke jung gero ento repercussion no birtieni ki ngolo jo kenne
Mom, you know, Timmy, no, no, put get here, actually. Jomaki Luong in the Nubian, Cara, when you go on good dog, gay, mama, potato, and again, I go near road Chamo, Nepayera in 1887. Gunero road Juco Mepabo, Kigunero road Gimor Metiak, and Kir given a medicum patico, and don't can you any patico, Guker tech, Guri Becky Palar, Pian Patio ge Palar, no piggy win. Anto, me a chill no patico lebeque Palar, keep a year, go where don't why, cut all, sit all don't. I am. Gen Guchero, and lweny any ma kut luon ni mono me kotoria dong meremo ge kar ma dong go ngolo kura unyama kar ke luon riba unyama gutu ki riemo nubi ni no neo ma jono no gidwong ba no gidwong wer geramo ge 2000 kolo ci kriemo gero ke chwalo gen palago ngolo nael ento to no ge ramre malo ci do rio dok dugu dok entung Bunyoro kuno ento gino pia tekni no gu pushing it no out but actually ci patiro no pedong kie de gine no te madadani no karmadong the patiro fort was deserted gen Nubian gucherong guagodong mono otime karma ruoromo ya me patira uno tie e ke no donc we mi rawatini lweny magale lweny ni it needs to be celebrated and part of current celebration of slavery day and any joma perme Opii ugi any lweny well slave trade ugi KDBD there's some credit Kimiyuki Samuel Backup and Ocho John Leg me and Amir, you know, long slave trade. Dore, Karma no Kikrieme okay Bunyoro, and Obino don't know Dogni Lumapi do my fort narrow, and Dr. Lweny Ekomke, and that helped because of a Chulipian which are pushing slave raiders out. So, you know, slave raiders came Caradine, and the last push to end Bilo my particular team and push them out, you know. Yes. Polo Kermo Bay Madani, being a British Madong, La Chien Goke to check ni no Baby Uganda ni really changed the story. I win you pull a Chulukan way, Tamo Bay, Mother cow no one what Equatoria, Anna Tamani in Tammy and pay Pebe, Pian what Dale Chan Maday is Ching Monome Cotoria. She located on the Anpaye was chill. She don't chill. Met Donny Uganda. Kita Uganda agreement with Bunyoro Kennedy. Dog kilo cook chitung chill. Pen gin madu Opii la chen and I don't lodge for British come Uganda ni. Dog go kilo be long many year. Gina chill mana Romo made America can name. This victory map patiro no actually put the fear of God in them. Madung one of the Gimana Ramuke the NNE wrote me patiro malachien na makiluni wrote lagara udonyo ni ye kilo aka weng udonyo ni ye kilo aka weng dokara makiyabo cathedral me namrembe eno cervo kunu me cerca yap namrembe you don't be looking what mother kilo missionaries pen ni ye kilo akni weng mono di twin men mada me cerro me no fonye men makoning kidok me cerro way namrembe ni kilo muni bere missionaries go for pen
ge wanero I choj matini punye o chao ne kin no patero la pun reverend mawiati my actually obel ten patero kidong miro puni latino really makelone erija ko ma bunu ko nye we ko cher kwane Makere University kada end of du la pun igulu high school and medo punye badong ka un mero po lutino patero ma pol ba ko chero ki punye ma pol dan ma chero kod betie ge dan ma chalo professor donga ge monu o chake te long mini ye ma patero be kede ma o chake te long ni kar ma go neno ni gitayo munebe kotoria ni kinu business okay look fear of God in them in eno chiko agi command no we me kar ki dan mo keno gam yeah foi da yeah foi to ta di ben ka comments mo gutie ma mier gi chochi ko yub gi dum we ko kine wa joli ruột Justin bini ka itigi comments mo la rio mai romo mi ne wa we ko tu yub e no ruột Justin ka ruột Justin tie yube di ben comments mo gutie watiki comments kirka beti pedwong tutwal tine abiro ni pitian lo ke dano ubere atkwan polo liweng watine chalo gwaki comments maromo nyige dek onyangwen keken ma kiguma chalo yoro kwan okay la mer robina man ofij mamigi pe an mera biber ka kela bori for total comments tin na kera bena long dan tin ti gang kwan kwenye be total comments ma chel akibara metro Jacqueline achona man la kwarwa en opo total manana tar paluo en wajene hello opo kono akibat go Joseph and one very educative show opo total Joseph Adohamono Francis Ujok. Watching again today, I'm a little bit late, but nevertheless. For Geoffrey Odong, watching I'm watching live in Somali. For to 12 milk. Copy okay, Somali kono. Jesse Ochan, watching Point Martin was absolutely excellent. Thank you very much. This is very educational. Thank you. Yeah, man, Arabu, wasn't knowing our past enables us to understand our present and compels us to wisely forge our future based on the present global events. Thanks, Tarapaluo TV. Depending on Kenya, Tarapaluo TV and kwedde TV for the educational conversation. Thank you. Okay. Kidong Jesse Ochan wajane I meant point atawne bena nano cha kwana mabe. It's okay. Thank you. For it one. Yeah, ngin eni berong dole daga weng. Yeah, wafoi total. Miro nyang panelist ni dano mo pool kartia nena ula liling. Ana mo kabira rio mo. Maki iwaje anena an jumomo no be patama negiti nena wafoi un total itina chuli wapunye wang oro do en me social media ni. Kama wapunye gi chi tini musée kilama o kelewa ikitma chuli chiro kere pero me loj achonya chi ka gimo tie mo romo punye kere ikitme neno loj achonya wano tie kere ni ning we kwa gok komwa but no wati ne ka temo
tute chalo dara ma chalo chuli jem ma goro ma tek but punye gi jem ma ketam muziki lama onyuto wan bere konyo wa metam ni ikin kar eni don wabe timo ni ning ka Ruột Justin ti on ci romo mio comments ka pe abe cherbot panelist waramo karme da ke apa mo ka twere l'amigo Robina inon ko waj mi mo da ke achiel ka wa cherbot mego ki litiene ario There's echo here. Diben you know what Rudy in muting you know ba Okay, piani cha moni no wo tima tek total no dong en ma kelo en o cha kelo echo chi pa ngeo ni put parach aromo dwako Robina utiri ki panelist go tiri kadon Rudy gi bien be Robina Andong ma pol 12 pe atama na mia mi kar kilo diro men lo ma pier ta wan mo belo tiano kwan gen ma lo tin gen ma pier ta ada ka ngan mo bin la chen program is being recorded could not hear in Ramadan anano ni gen ma lo ne wanyang ker ma jo piu beriti kere lo ma megwa kidong kiryo ango ma mier wan wanen watemeni beda ma do ke bedo ma kilo ki wan kar ma chon anatama ni amiar mi fortual bad la dit lama pingit ma bele da ma inikelo kan bot watar palu ka chel la ko tv omiar ko into twal ki wele mu kan wan magatie la dit rod jasin binye o jolo in ki jo mu kan ma ben negative background kan mu kan gwa ko wangi ni tie o jolo weta palu ke la ko tv ana fortual wa adwa konkar no dir ko thank you. wa fo total mego Rose ki litiene ko pa wiye mo sha ne don right Warmer wawacha ni kimi kar ki bor ruori ni ruori ka gitie guloke. Wan tin no tero kwan. Amero wajani I had the privilege me o igena omdurman igena a museum kama gina ye godon. Oh yes. Yeah, mire tito mo be con chabit mo ken no. I will. Yeah. Professor we no waji eneti Latin quantin Christine. Iti lok mo manok. Christine petit on. Professor, comment mo ma chela rio. Kadon we chwal borodi. Professor, comment mo tie, Professor Kennedy. Professor Ompe. Okay, over to you, Road Justin. New road mo matikenyo we ulor wa yob. Ya kada nga chamo. Le Hello? Uti winya mamayo. Uti winya. Okay. Wati kan road lugay man road benyi tika chelo wan ki road lugay kito watu correct ni one thing weng rutino kwan loki eni ma po level lok manyen nok ki botra this level of detail manaka yang for no for anpa coming across man wati ki foj botra muzee kila mamada makeli wa ngej ma pirata ma umir wan weng wabed wange kumwa kita berupit lepotran otime kom kwariwa man umir wa ye ne otime ikomwa but amero po bene wioni ba tie gino maglo never but tie kram chani but it's still there modern slavery mamir wanen ne kijwaya ko ana fo ritual wanti no belo tino kwando winyo ana winyo lokwen beda winyo ne wen ka chelo wan ke ruot lugay Pagla may again what guy.
Yes, for your making a kulu making for dar wine magitika your life. Mega people, can men network better you manore, at what winyo Jim wine core. Ki kana meta mi apology materi ana ye chamun na yute la tiempo mera le wu no accident terrible accident ci wa yele ki pa jule wa kele anti o yar madir bulu kan ci o kata ne lega wa data ti ka yele mi ti ci kom gi komen mario ma lok ke lok matin en wayn du fon fon ma me ma waro winyi ma be en dak en reaching yim ko history mo ko yang ko berak ne kan kwan ka ki ngo gi ne chana ba mi po ki kan bo no me kana kulu me kana o me te kita woti ka wote ana le ko jo kamalo ke chana ro mo be but ma be unu buru ma furga do nyutieno go do nyutieno ma be ko bo cham la ba be pe jo kana fut be no chawo gi ti ka ngi to ral ana fo ma tek wa foi to 12 road music depend can you meet somebody yeah wa foi to 12 music lama mekelo details again ma wa belo ma kom wo pie mot ma be to 12 ma da wanyang nong tini Arab jadia egina kar go belo lo gene lo kel lo me Opii Acholi wanyang be ni pa divikar go cha ko ba chon lo jumo ken oribbe ko dik en to ma be dong lo ne ma mi giro ne ke ma mi wo punye gi stream ma kit en ni Acholi ka go mi yube ribe mono be no neno Arab be no neno ni Acholi ka gi dio gi ka go yube chi a lo mo ro be ti ko gi man in petel lo ne wa chi mi yube me lweny nyo me timo gi mo but generally Acholi ka go piel kom gi mot ma go yube a lo mo ro mo time ikit me ko ma megi but military rule was subjecting Acholi for very long time kita inu neno kere consistently but resilience money tie ma we Acholi for jule kira mo ko ikindano chali Ugandans chali jomo kenene lamego atima lege wa mo we tiek mo tini okay wala ai ba wono me kisa ba mo yar foi to 12 ne matin foi to 12 me kala wa ka chiel mi nya lok ma pere tek mi ngeo jem ma ya yam kwer wa ko karge ye ma jaba wa wa bene ko me lo ma ko wana ti yene ko nena po ket ma no miro wa yup ki ko wa po peri loj ma no tiga di wa foi to 12 pe wele ma me ko matin ku bieno mi nya ko wa lok ma pere tek legi ni med ngej borge on gum ma mere komge wa gumere ki yabo wa wa yam kan ma jo ma pol ki tiga neno ne program matin puoyo bene jo duchu ma cha man ma ki tiga neno program walego gene ngej matin guno pe go ge kwede bor ki ken ento ko chwal wiyo chet bat mo ken ma no kar mo ken ipe gi data me neno program ma me ko chande walego bene pe omenwa ma ruot lugai utero kombere ne tie ke wano ma kitlar ko le cho walegi ay ruot ba ina chawan ina twer ma jem du chi o kero latin man omenwa chin ba ni gwak doctor ma tiga tich uti ki ngej ma kon bi kala lo kom la tu man o pui bene pe jo duchu ma tiga yele me na ne jo ma ti oriat ma ti rem ba ni yene riya bere mala chuch wa kel ne cha ko gi o legi ni mi tek chuin bor wa kar duchu kenan wa por pen man wa tigi rem me chuin ba yene ti kwedwa mi kero mi ni ye ma me gwa chuin ko mi kar duchu cha man rot ka wa closing program matin wa legi ni yene bet kwedwa kar duchu ka ko ni ru pen jong yur pen bien ba pe wa ko bet ki luor pi chol pen walegi ni tel wa mi ta ma mi le wa kar duchu cha manu ba lego pe jo duchu magati program kan ke jo magati kana wa legi ni on gum ma mi ko mi wa ka cha bet ma bieno o pere wona ka chen ke jo mo kan ma pa ko no kar na ber ko kan ba
legi ne yin ben rie bere mala chuji komge wa kar mo kana gen ben ko non kar bien ku nyak nok ma pier tek ma roje tek war ma me ko cha man wa lego man tu chu nyin wura Yesu Kristo go to wa fo ru twala tima Amen. wabiteme me chabit ki chabit me kelo dana matigi diro manyenyen mano konyo wa ikit me lok machon gi lok manyen mano romo konyo wa yenyin kabere initi wako kenyo maingi ngaramo matigi history mo nyo diro mo ilok kit ma muziki lama chano maber to twaltini chwali wa lok la kwed tv chwali wa lok tar pa luo wabet gi dano ki chabit mano dano manyen ma romo ni wang'ech wan foyo to twal jo joka maro Camere baro bella camere teo kalla camere baro bella camere teo kalla camere baro bella camere baro bella camere teo kalla kire kure kiriyo